Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Misite diye bir korku oyunu oynuyoruz. Anime kızlı korku oyunu. Yeni oyun deyip başlıyoruz. Evet. Seveceğiniz bir tür. Hepiniz severek izlersiniz zaten. Ben bu başlarını oynadım ama oynamamış gibi yapacağım. Haberiniz olsun. Nerede oynamayı bıraktığımı söyleyeceğim. Ama o zamana kadar oynamamış gibi yapacağım, haberiniz olsun. Kontrolleri öğretmemi ister misin? İstemem çünkü öğrendim. Burada kontrol edilecek şeyler var, onlar boş, onları merak etmeyin. Telefon kontrol edelim. Kim mesaj atmış? Mık. Bu oyuna bak, bayılacaksın. Bakalım. Aç. Hajimemashite. Watashi wa Mita. Anata no namae wa? Benim adım Good Deal. Aete ureshii. Ben de memnun oldum. Yoroshku, yoroshku. Ne? Isoide ta kara buya ga chirakatta mama nano. Yoroshku memnun oldum değil mi? Memnun oldum demekti değil mi? Yoroshku. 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 Yoroshku muydu? Yoroshku muydu? Katazukeru no tetsudatte moraenai kana? Tabii ki olurum canım benim. Tek tek mi koyacağız? Doumo arigatou. Ne demek arigato gozaimasu? Oyunu aç. Ne? Onaka ga suichatte. Kıyamam. Kuman dekinai no chicken soup no zairyo o katte kite kureru? Tabii ki alırım. Hemen. Yemek, çorba. Tamam. Bachiri da yo. Tabii. Ja, issho ni o ryori shi. Hemen pişirelim. Hop. Hop. Şef misin amına koyayım ya? Allah Allah. Şaka yapıyorsun. Alırım tabi. Hemen şunu oynayalım. Neymiş bu? Ha, tamam. Şöyle. Şuradan şöyle. Şuradan da şöyle. Hoppala alalım. Bir tane daha oynayalım. Dur bakayım. Etkileşime girebiliyor mu? Giriyoruz. Anam. Sağ solla etkileşime giremiyoruz herhalde. Okey. Tamam şimdi. Maymuna abüsküs mü çözdürüyorsunuz oğlum, bu oyun ne ya? Hop. Tabii. Bir boku da kendin yap ya. Bakalım. Ocağa bakacağım. Hemen ocağa bakalım. Bu ne? Ne yapıyorsun sen bununla? Tamam. 他の場所を探してみて。それと今
今見た Ya onu unutmayacağım. Onu unutmayacağım. Onu sonuna kadar hatırlayacağım. Haberin olsun. Ha, tarak burada. Tekte bulduk. Vay be. 見つけてくれたんだね。素敵。次はどうしようか。 O ne demek öyle? 私のた Ne めに yapacağız い Deniz? ろいろしてくれて。でもね、この前のテレビすぐに壊れちゃったの。 Yenisini mi istiyorsun? クローゼットを動かさなきゃ。とっても Aa, bir dakika. とっても重い Şimdi んだ。 televizyonu bozuldu. Acaba oyun oynayıp alabilir miyim tekrar? Jest olsun diye. Yo. Neyse, yokmuş öyle bir şey. 本当にありがとう。 Tatlım. 大好き。あ、すっごく寂しかった。まだ1日しか経ってないのに。もっと私に会いに来てほしいな。私のために？ Hı hı. ありがとう、ありがとう、ありがとう。あのね、ふと思ったんだけど、やっぱり君に直接会いたいよ。それができないのがとっても辛くて。君が好きなの、本当に好きなの。どうにかして私も君に恩返しをしたいな。実はね、いい考えがあって。 Neymiş? Ne oluyor? 今から君は私と一緒にいられるよ。 O ne demek? スマートフォンを置いてみて。 Niye? Lan bura nere? Bura nere? İlk defa görüyorum. Evet, tanıdık biraz. Oyunda mıyız ya? Selam. Aa, kızın odası. Değiştirmek için programı çalıştır. Eski sürüm. He. Bir su içelim. Suyumuzu içtik. Ne diyordun? Tamam, çalıştıralım oğlum. He. Gerekli objeleri bul, tarayıcıya koy. Gerekli objeler ne? Tamam. He, kaşık, kalem, toka. Ha, toka burada. Aa, kalem şurada. Kaşık da mutfaktadır herhalde. Tamam. Tarat. Çalıştır. Ne oluyor abi? Portal açıldı. Girelim abi. Ne oluyor? Hayda. Oynamam ha. Aç şu gücü ya. Çık. Allah Allah. Kilitli. Niye kilitli?
Kayıp pilleri bul, makineye tak. Allah belanı vermiş. Kimsin? O ne? Onun niye gözleri parlıyor? Evet arkadaşlar, buraya kadar oynadım. Buradan sonrasını bilmiyorum. Banyoya girmiştim bir de. Ama bunu bilmiyordum. Bunu gerçekten bilmiyordum. Korkuyorum. Korkuyorum, yemin ederim çok korkuyorum. Beni görmüyor musun? Oy. Abi. Abi bak. Abi! Abi korkuyorum. Bu ne? Kimsin? Kimsin? Oğlum korkuyorum. Jumpscare yoktur değil mi? El var. Merhaba. Abi ses geliyor. Oğlum sesler geliyor. Ya kapıyı da şöyle. Televizyondan jumpscare çıkacak. Tamam. Korkuyorum. Sinek. Korkuyorum. Amına koyayım, diğer piller nerede ya? Onları nasıl bulacağım ya? Tam diğer pil nereye takacağım? Tam buraya. Diğeri buraya. Diğeri. Bir tane daha bulmam lazım. Kelebek. Oğlum yemin ederim çok korkuyorum. Burada bir yerde amına koyayım da nerede ya? Oğlum bunlar kelebek değil, sinek bunlar ya. Ya pil nerede? Ya var ya, bir şey diyeyim mi? Bak. Mutfağa gidiyorlar. Bak az önce mutfaktan çıktım, bir şey yoktu. Bak şimdi mutfağa gireceğiz. Korkuyorum, Kuraç yaptı, çok korkuyorum. Niye hepsi oraya doğru gidiyor? Ananı sikeyim. Buzdol... Abi az önce baktım, o buzdolabı kapalıydı ya. Korkuyorum. Tamam, sıkıntı yokmuş. Hiç sıkıntı yok. I love you düştü. Abi ama yani Misa mısın nesin, sikerim seni ya. Diğer pili nereye takacağız? Ha, şuraya. Ne olur düzel ya. Çalıştır. Ne olur güzel. Ağlayacağım şimdi. Gir şu portala. He? Abi. Ne oldu ya?
Veri başarıyla aktarıldı. Tamam. やっと会えたね。すっごく嬉しいよ。聞きたいことはたくさんあると思うけど、ほら見ての通りだよ。私がこの特別な装置を作ったの。1秒でも早く私のところに来てほしくて。でもどういうわけか君はゲームの別のバージョンの中に入り込んじゃったみたい。やっぱや。その中で私は話せば長くなるの。とにかく君に会えてよかった。 Sonunda birlikte. Oğlum bu çıplaklık falan var mıdır ya bu oyunda? Video çekiyoruz amına koyayım. Şimdi izleyicilerim yani çocuklar izleyebilir. Evet okula mı gidiyorsun? いらないよ。でも Allah Allah. 制服は可愛いの。それに着てると自分も可愛く見せられる。 Evet. Da yani. Aynalarda niye görünmüyorum acaba? もちろん動くよ。ここにあるものは全部君の世界と同じように機能するよ。 Allah Allah. 知ってるよ。そのお仕事のせいで君はあんまり私に構ってくれないんだもん。 Yapma ya. Nereden biliyorsun sen ス bunu? マホのカメラが時々オンになってたでしょ。 O ne ご demek? めんね。その時に覗いてたの。 Yani. Oğlum bu bana bakıyordu. 不気味？ Evet korkunç amına koyayım. 呪われていないし不気味でもないよ。なんなら可愛い方だよ。 Neresi sevimli şunun ya. Nasıl 今 girdim? から説明するね。それで君はここにいるの理解できた？ Ya bir bok anlamadım. 大したことじゃないよ。重要なのは今私たちが一緒にいることだよ。私が三田だよ。君はどう？ Evet. もう戻りたいの？手配はできると思うけど私のことはどうする？ Bana ne oğlum senden oyunsun sen ya. Tam kalırım sıkıntı yok. Ne bu şimdi? 覚えてる？君は3つのものを持ってきてこのスキャナーに置いたよね。そう。 Evet. だからこれらのものはこ Tamam. のバージョンの世界と接続されたの。それで今君はここにいる。 Allah Allah. Evet. そうだよ。 Evet. ね、私は君にサプライズをしたかったの。ここ Yapma に ya. 連れてくるためにね。だからちょっとだけ嘘をついたんだ。これで Ya bu nasıl küçük bir yalan? 画面の情報 Telefon が oyununa 表示される soktun よ。 beni ya. そういえば私ってちょっとしたエンジニアなの。 Allah Allah. Başka bir şey. Oğlum burada yazı vardı ya. Evet. Aa! Ya sikerim seni bak. そうだった。反射をつけるのを忘れてた。ほら、これで反射するよ。あ、そういえば前は反射が何なのかさえ知らなかったの。この世界には存在しなかったんだ。アップデートがあるまではね。君の世界にはたくさんの反射があるの？ Yani. Bir daha öyle bir anda belirme arkamda ya.
Oğlum ne kadar tatlı bir şey bu. Bu ne? Deもかけることはできるよ。 Tak tak tak. 私に似合うかな。 Yakıştı. さあ行こう。これからはかけたままにするね。もう全部読んだよ。一人でここにいるととっても退屈なの。 Ben varım işte, daha sıkıntı yok. Bu ne? 有線じゃないからね。インターネットだから何でも見れるよ。インターネットにあるものなら。 Allah Allah. 待って。 Hayırdır? 何これ、子猫？見て。 Rüzgar mıydı o? Rüzgardan mıydı? ねえねえ。今だ。 Ne? Aa, ジュース飲む？ istemem. Ama senin elinden zehir olsa içerim, ver onu. Ölü içecek mi?うん。それでジュースがジュースになったの。 Bak onu gördüm. Yani onu söyleyeyim sana. Evet, nasıl geldi? それは気にしないで。 Önemli. 提案なんだけど、 Abi nesin sen amına koyayım ya? 二人で写真を撮らない？ Çekelim hadi. 見て。素敵な写真。記念になるね。 Evet. そこには誰もいないよ。 Nasıl çalışmıyor? Nasıl çalışmıyor? Abi kimsin sen? Nasıl getirdin bizi buraya ya? Peşimden niye geliyorsun? Peşimden niye geliyorsun? Öldürecek bu bizi. Çık. Çıkmak istiyorum. あ、まだダメ。後にしよう。しばらくはこのまま家にいようよ。 Niye? Neyse, ben evden çıkmıyorum zaten. Bu ne? Evet, hiç yağmur yağmıyor. 雨はとっても珍しいの。君はまだ見たことがないんだね。いつか出会う日が来るかも。それで傘が必要になるんだ。後になればわかるよ。 Hı hı. Ayna yansıma. Şşş. Parmağını şıklat. Harbi amına koyayım. まず第一に、私たちはゲームの中にいるよ。 Evet. だからどうしてって聞くのは意味のないことなの。でもね、ブレーカーは実際に電源を再起動できるよ。君の世界に基づいて作られてるんだから。 Allah Allah. Ya sen benim dünyamı nasıl biliyorsun amına koyayım ya? Cık, dibime girme abi. Eğilme yok mu? Klima. Ben burada ceset gördüm. Aç dolabı. Bu ne lan? Yüzük.
腹空いてる？一緒に料理しない？ Tamam. Yüzük. こっち、人参をお願い。 Oğlum yüzük. 私たちは今ゲームの中だよ。ほら、 Ya oyundayız da 手伝 şimdi って。 sikeceğim senin oyununu şimdi ya. Aa, mouse'la yapıyorum. Niye o kadar yavaş ya? ありがとう。ハサミをもらえる？バスルームにあるよ。 Makası ne yapacaksın amına koyayım sen ya? Ya beni o kadar uzağa yolladı, kesin bir şey olacak ya. Yanıma ışınlanacak, bak görürsün. O ne? Onlar ne abi? Arkamda değil mi? Arkamdasın değil mi? Tamam. Etrafı kurcalayasım var da jumpscare yemek istemiyorum ya. Ya sen makası ne yapacaksın mutfakta? Tamam. ソースはどう？ Yok. 残念。 Makas も bende っと kalsın. 風味豊かになるのに。 Evet, kartuşları sor abi. 何かおかしいの？ Evet. Ne iş? カートリッジ？どんなの？一緒に調べようよ。でもその前にまずはご飯を食べよう。ハサミをちょうだい。 Makası mı? Vermesem? Vermesem olmuyor mu? Makası ne yapacaksın amına koyayım sen ya? O しゃべりしない？食事の前に。 Tamam. Evet, bıçak varken niye ハ makas サミと kullandın? ナイフ？確かにナイフでソースの袋を開けることもできたけど、君が戻ってくるまでの間に食卓の準備を終えておきたかったの。私サプライズが大好きなんだ。準備もすぐに終わったよ。 Nesin sen ya? それはこの世界の特性なの。君には奇妙に感じるかもしれないけど、遠くにあるものは見ることができないんだ。よかった。遅延を回避するためなの。まだバグが残ってるんだ。君が遭遇しないよう祈ってるね。 Ya umalım. もちろんずっとここにいていいよ。私は全然気にしないし、むしろ大歓迎。 Kalırım. Kalırım. ここから逃げるつもり？何もかも忘れて。見える？私は本物だよ、バカ。 Sundere. Ama afiyet olsun. ボナペティ。 もう全部食べたの？ Yedim. 私の分は全然減らないよ。 Ben bitireyim.
İlla şimdi kalk mı basmam lazım? Yani herhalde öyle. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Mita? Mita? Ah! 大丈夫？どんな感覚か教えて。そっか、 Karınca. わかった。あれかもしれない。起き上がれる？ Elimi tuttu. Ne yapıyorsun? Hayır hayır. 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 Ne o? Öldürecek beni. 薬だよ。すぐに気分が良くなるから鏡の前に立ってみて。 Abi çok çok güveniyorsun ya. 飲んで、待ってるから。 Hayır yutmayacağım. 気分はどう？良くなった？ Yani. Niye 私た karanlık? ちはゲームの中にいるんだよ。ここでは何もかもがずっとシンプルなの。ちょっと頑張っただけでとっても大きな成果が得られるんだ。それはゲームの条件なの。単純化。 Kalbim 人参 çarpıyor bak. 1本を切っただけで Evet. 3本分がすぐに出来上がる。 Evet. Evet amına koyayım korkuyorum ya. Nereye gitti? Mita. Mita. Ananı sikeyim. Ne oldu? Ha siktir sistemin olduğu oda gitti. Buradaki fotoğraflar böyle değildi sanki ya. Buradaki bayan meta evren kim? Ananı sikim orada kapı yoktu. Bu tablolar da yoktu. Korkuyorum. Aa oda yer. Ne bu? Mita nerede amına koyayım ya? Oğlum. Niye öyle bir anda kayboldun sen? ううん、君が鏡の前でフリーズしてたからその間に出て行ったの。配置を変えてみたんだ。君がもっと快適に過ごせるように。つまり部屋が一列じゃなくなって元通りになったってだけ。こっちの方が快適に思えるようになるよ。 Allah Allah. Yani daha iyi zaten. Ne yapacağım şimdi? Tamam. Yani. Bu sessizlik ne amına koyayım ya? Arkamı dönemiyorum. Korkuyorum. Şu sandalye lan burada televizyon ne işi var? Şşş, よくあること ne なの。 oluyor? 部屋のローディングが間に合ってないんだ。もう少し待ってて。 Sikeceğim senin oyununu şimdi ya. ううん、この世界はまだ完璧じゃないってだけ。私たちは
この世界のコアによってローディングされてるの。 Dilini niye よくある çıkardın? 話でしょ。そうだ、2人でビデオゲームやらない？それかカードゲーム、どっちがいい？ Konsol konsol konsol. Konsol. Bu kol ne amına koyayım? どのゲームで遊ぶ？このゲームは格闘ゲームだね。どっちがより酸っぱいかを確かめる。すごく面白いゲーム。 Bu ne? このゲームでは君はただペンギンになって滑るだけでいいの。 Tamam. Biz savaşalım. 私と戦おう。君は私に4回勝つ必要があるの。行くよ。最初は手加減してあげるね。 Hiç yapma ya. Aa o ne? Aa boşlukta da vurabiliyorum. Oynasana oğlum. Yat aşağı. 全力で行くよ。 Hop. Ya bir kalk ayağımına koyayım, sürekli ileri oynuyor ya. Yat aşağı. よーし、ここからは私も真剣にやるよ。 Hadi ciddileşmek. Yat aşağı. 次も私を倒せるかな？ Yeneceğim tabi. Olacak. これじゃつまんないよ。 Ya bir şey dedim de. Ya korkak gibi oynuyor bu ya. これで Ya bak. Kalk abi 運 bir 命 daha. に頼ってみてもいいよ。 Kaderimi sikerim seni şimdi. Aa! Ya ilk vuran kazanıyor ki ya. しっかりしないと一生負け犬のままだよ。 Piç gibi oynuyorsun ya. Bak. İki vuruş önde, Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Ya full eğilerek vuruyor pezevenk. Hileyi bulmuş amına koyayım. この Siktir ま git ま ya. だと私に勝てないよ。 Sikerim もっと seni 一 şimdi 生 konuşma. 懸命やらないと。それが私の強さの秘密だよ。別のゲームでもやってみる？それともここで終わりにする？ Gel bunu oynayalım bakalım. 簡単だよ。雪玉を集めるの。もちろん雪玉が一番多い人の勝ち。2ラウンド一緒に遊ぼう。 Tamam hadi. Zormuş lan. Eyvah eyvah. Aa! Hayır, hayır. Gidemiyorum. Aa! Aa burada alırım. Affetmem. Hop. Baba çakar. Baba çakar. Baba çakar. Yat aşağı.
次はカードで遊ばない？私のベッドルームで。Evet, portal nerede? 私がクリックの魔法で別の場所に移動させたよ。これ以上あのポータルは必要ないの。二人の邪魔になるだけだから。O ne demek öyle? Ben belki gitmek istiyorum. Oğlum. Ya açıkçası şöyle bir yere düşsem ben yaşardım burada. Dönmezdim geri. Yansıma. Yansıma, parmağını çıkar. 反射を有効化できるよ。君がそうしたいならね。どうする？うん、すごく遅くてぎこちない動きになるの。低フレームレートのアニメを見たことある？ずっとそんな感じ。Allah Allah。君は鏡を見るのが好きなの？自分の顔に少しでも前向きな兆しが見つかるのを恐れてる。O ne demek ya? Aç hadi yansıma. Dolaptan ses duydum ben. Bak ben dolaptan ses duydum. Oğlum bir şey var bunun içinde. Açsana şunu. Abi. Aa! Oğlum buradan aşağıya inen bir yol mu var? Ya yumruk atıyor içeriden vuruyor kapıya. Çok tatlı ya. Hadi oynayalım. それじゃあゲームを始めましょう。簡単に説明するね。机の上の Ses geliyor, ses. その時の勝負で使うパラメータの種類を表しているの。例えばハートならライフとか。その後お互いに手札から好きなカードを出して、もし君のハートライフの数値が私よりも大きい場合は君の勝ち。カードを取って。 Ya sikerim kartını şimdi, kalk şuradan ya. 次は私。 Oğlum いいカードを引けた。先に出すね。 abi kalksana. Oğlum ses geliyor. La oğlum niye kalkamıyorum? Neyse tamam hadi. Yapamıyoruz bir şey, ne yapalım? Masaya bak. Ne attı? 7-0 tamam. At bunu. 勝利は私のものだよ。 Nasıl kazandın? 今度は防御力だね。 Aa. 君の番だね。 Yok abi bu her türlü daha iyi ya, bu kart ne böyle? Şimdi orası 8. Tamam. Oyna bunu. Bu alması lazım bunun. 私の勝ちだね。 Nasıl sensin ya? 攻撃力で勝負だ。 Saldırı odaklı. Ya bu bize söylüyor mu ne yapacağımızı? Amına siktim seni. 勝利は君のもの。ライフクラブ。 Ya şurayı görmezden mi geleceğiz ya? 君のターン。 Ne bu? 7. Can herhalde. Ya korkuyorum. Oyna. まった
攻撃力で勝負だ。 Saldırı 次 oradan. は君だよ。 Abi evet sonunda ya. 音？何の音？何も聞こえなかったよ。どんな音だったの？でもそこには誰もいないよ。 Yapma ya. どうしてまただ。 Üzüldü bak. Aç abi. 何するの？そこは私の下着。どうして信じてくれないの？私何か間違ったことしてる？私はただ私と一緒にいてほしいだけなの。 Ha siktir, bu どうし bizim てそんなに arkadaşı ク da mı ロー aldı ゼットに acaba? こだわるの？ Lan dolaptan ses geliyor, ne demek, niye taktın た ya? だこの世界には4つの部屋があるだけなの。それだけじゃ足りない？お願い、私と一緒にいて。 Ne bu? Ana hikayeyi tamamlamadık ki. わか Açmak った。 zorundayız. またか。中身が気になるんでしょ。それなら今すぐに確かめてみなよ。 Neden şimdi böyle yaptın ki? Radyoyu niye kapatıyorum amına koyayım ya? Aç şu dolabı. Oynayalım mı? Oynayalım. Bu yine korkuyorum. Tamam. Girmeyiz oraya. Olur biter yani. O ne? Tamam. Feneri almam için ısrar etti oyun. Nereden geldi o? Korkuyorum. Kaç dakika olmuş video? 8 dakika. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyoruz. Bir dahaki videoda güvenilir bir yetişkinle oynamam lazım.